kodwa ngomizweni ngathi xa bengathethi lo na kodwa into endixaka kuqongqosha kwakunye yoba athi ubukhaphukhaphu bembandezelo eyeyomzuzwana ngoba amavamu andifundise uba imbandezelo is never umzuzwana. Umntu wayekhe wayifumana eyomzuzwana ngandixela xa siphume phandle amavamu obume mamukhoncotsha ndifundise uba imbandezelo yona ayiyo eyomzuzwana ngoba amavamu embandezelo ithatha imizuzwana iwenza umzuzu imbandezelo wenza i-hour imbandezelo yenza imini imbandezelo yenza iveki imbandezelo yenza inyanga yenza unyaka imbandezelo ngoba xa kutshona ilanga ingalingaphuma ngathi uba linokuphuma kuzawuba bhetele xa liphuma ilanga ingelingatshona ndim-understand uba xa esithi imbandezelo yethu eyomzuzwana abantwana bakathixo. And so, andiyazi into yobangela into yoba athi xa ethetha apha athi kuba ubukhaphukhaphu. So, ayiyo imbandezelo. Into yokuqala endicela sivumelane ngayo imbandezelo ayiyo umzuzwana. Into yokuqala le ndingavumelani noPawulos ngayo imbandezelo ayiyo eyomzuzwana. Okwesibini, imbandezelo is never light. Ayikho khaphukhaphu. Imbandezelo inzima. Into eyenza nzima yinto yokokuba oba ubuna abantu abasondeleyo xa imbandezelo ifikile bayabhekela yona makathixo rhamenta kokwethu ethandazayo yile nto adatha udavide xa inqumle ngethi athi ndide ndihlekwe ndotsho ndithi thixo wam undishiyeleni ndide ndihlekwe luthi utshaba unothixo phina ngoba imbandezelo is never light. Ithi ke loo nto yakwenzeka ube nzima umthwalo ngoba imbandezelo awubi namntu wokuthwalisa. Sikho imeko ebomini ezifana nale ndlela umama uDlova ebeyihamba ohamba kuzo wedwa othi noba uyafuna ukuhamba nabantu bantwana bakathixo imeko inyanzelisa into yoba uthubeleze wedwa. Athi uDavide xa ehamba kuyo athi noba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andoyiki into athi ngenxa yoba abantu babhekele andonwatyiswa into yoba unam wena. So imbandezelo is never light and imbandezelo is never momentary. Ayiyo umzuzwana. uPawulos uthetha ukuthi bantwana bakathixo i-comparison kade into yobangela into yoba athi yomzuzwana bantwana bakwaDlova you know ubumama ngathatha ngaxeshana ukukhula. Into yobangela into yoba athi yomzuzwana it is because uyikhomparisha nozuko doxa isiGrike uyidibanisa nozuko uthi imbandezelo le ewe yona ingathi thatha ixesha lide xa uyijongile. Imbandezelo yona ewe yona imbandezelo ingathi inzima xa uyijongile uyijonge yodwa kodwa wawubeka uzuko ecaleni kwalo usuko lukathixo. Once you place glory yaqala imbandezelo wayibeka esikalini yehla ibe yintsongela msebenzi ibe khaphukhaphu lusuku uzuko lube yinto enkulu. Yiyo loo nto othi kumaRoma thibantwana bakathixo kuba rhamente kuba imbandezelo le eyomzuzwana utsho kumaRoma bantwana bakathixo kodwa uzuko lumikhona phakathi. Ake ndicela ke ukuba ndithi umama uDlova instead of that process of pain and decay which seems to take long has come to an end. Lokuqala ikhomesha ngozuko into yobangela athi yeyomzuzwana xa iyodwa inamandla imbandezelo but wayimisa nozuko esobusuku isikali sibheke ezantsi phakama uzuko lukathixo doxa bantwana bakathixo ngoba nje isithi yomzuzwana kungenxa into yobuzuko
alunasiphela. Amen. It's forever. Umama uDloba ngala mina ebizwe uThixo uphume kule nto kuthiwa imbandezelo yomzuzwana. Wangena kule nto engenasiphela. Noma ke Thixo khamenda kokuthetha sayo yasibini into ebangela into yoba athi umsuzwana kungenxa yento yoba khamenda kokwethu yaphela imbandezelo. Noma ke Thixo noba yenziwe noba ungene kuyo noba ungene ngenkwaleko kodwa into yakufuneka yoba ube nethemba layo iyaphela imbandezelo. Noma ke Thixo noba uleqwa ntshaba ziyalala intshaba iphela imbandezelo. Kodwa uThixo wethu uthi uDavide xa ethetha ngaye akozeli akalali umgini kaIsrayeli. Noma ke Thixo into ayenziwa uba imbandezelo athi uPawulos Ubukhaphukhaphu yaphela imbandezelo kodwa usuku lukaThixo. And so uPawulos apha ke gives us the purpose of pain and suffering. Uyenza loo nto apha kuphela kwabaseKorinte chapter 2. Purpose of pain and suffering. Uthi kuba ubukhaphukhaphu bembandezelo yethu eyomsuswana. Ko-sentence iqala ngokuba noma ke Thixo awugqiba athi xa inika ipurpose athi busisebenzela ubuqaqawa. Uthi uThixo into abangeli bayivumele imbandezelo. I asked that question xa umama wayityiwa yicancer. I asked umfundisi uNani uba why did she have to go through this? Ndineminyaka esithoba ndibuza kumfundisi uNani, mfundisi kutheni umama kufuneka enkumbule kule nto? Noma ke Thixo wanjonga umfundisi wathi andizukuphendula mthobeli kodwa ngomnye umhla ndaze ndikuphendula. But I've learned apha ekukhuleni uba uThixo into abangeli imbandezelo ayivumele uyivumela kuba isixhobo kuThixo. Noma ke Thixo sokusinika ubuqaqawulo emhlabeni sisixhobo sokwenzakalisa imbandezelo. Kodwa kuThixo imbandezelo sisixhobo sokunika ubuqaqawulo. Le nto uPawulos athi noma ke Thixo kuze simelwe ukuphumela embandezelweni enkulu uze singene ebukumkanini. So when it comes, accept it, deal with it. Know it is for a moment. When it comes, just know it is preparing you for better things. Look at it. And so sickness was ushering Umama into glory. It was preparing him for better things. There's time season. Who comes already? There's time it ushers us into glory. There's time come to angaphandle somana. Esithi awuyikwao uyaphelela ubani. Ngoba ungaphathi unyula into entsha. Unyuka into entsha. Uyahlaziyeka. Noma ke Thixo. And so imbandezelo it ushers us into glory. And yeah. So ngicela ukuthi kuni Nkosi ngokugcina amandla. Nkosi ngokumthanda. Nkosi ngokumenza athi xa esemkhukhwini yokufa. Amen. Abe nento ethi Jesus. Ubukile uThixo ngabantwana. Amen. You've done well. Well done. Izolo ukusho ukuthi kuncume. Khona ngifuna ukugqibela ngale. Yey. Kunokwa iKairos. Kairos. Ubukhaphukhaphu bembandezelo. Yaseyomzuzwana. iKairos tatupota kubhidana kwemizuzu. Ukuqulwa kwezinto. Nindivile mosiba ndithe imbandezelo ijika imizuzu beyi-hour. Ijika i-hour. Ibe yiveki. Ijika iveki ibe yinyanga. Ijika inyanga ibe ngunyaka. Ijika unyaka ibe sisizukulwana. Noma ngakaThixo. But iKairos ukusongwa kwemizuzu. Hayi mani. Xa umama uDloba ebeza unyathela ukumkani nokumphakathi. Kwaliqala.
Bekuvalwa iminyaka emide. Yezinto azithweleyo. Ubona lo mzimba uba bunokuthetha. Bunokubalisela ezinye izinto ogqithe kuzo kule minyaka iphilile from 1944. Izinto ezinzima. Abantwana bakaThixo xa ebizwa nguThixo ngalamhla uThixo ambize ngayo bekuvalwa. It was a closure yeminyaka yembandezelo. But at the very same time, bekuphithana imizuzu bekuvulwe licala lobomi obungunaphakade. Abantwana bakaThixo ameneko kwethu bekusongwa rhatela. Uthe uThixo xa ejongene nomama uDlova kwajikwa iminyaka iinkulungwane zangunyaka, kwajikwa iminyaka yasinyanga, kwasonga inyanga zasi-hour, kwasonga i-hour zayimizuzu, kwasonga imizuzu yayimizuzwana. Wathi uThixo kuye, eke mkhonsi ndini olungileyo uthembeke kwiinto ezimbalwa, ngena uluvulelwe Nkosi yakho. That was a kairos moment, and all of us we're looking forward to it. Sibulela kuwe.